Ҫулла иккӗмӗш эрне пырать пулин те Чӑваш Енри кӳлӗсемпе юханшывсенче халӑха шыва кӗме ирӗк паман-ха. Шыв-шура халӗ водолазсем тӗрӗслеҫҫӗ, ӑпӑр-тапӑртан тасатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗртен-пӗр пляж иртнӗ кунсенчех халӑхпа тулнӑ. Кунта хӗвел ӑшшинче хӗртӗнсе выртакан та, шыва кӗрекен те пайтах. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра шыва кӗмелли тапхӑр хӑҫан пуҫланасси паллӑ мар-ха. Ҫакӑ ҫӗнӗ вирус алхаснипе ҫыхӑннӑ. Анчах та ирӗклӗ халӑха шыва кӗме чарма йывӑр. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем пурне те саккуна пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Шыв-шур ҫинчи инкексен шучӗ ӳссех пырать. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вот пирӗн ҫуркунне пӑр айне Шомик ялӗнче Муркаш районӗнче пӗр ача путса вилчӗ. Муркаш районӗнче улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш июньте икӗ ҫын путса вилчӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗр хӗрарӑм каҫма урлӑ каҫнӑ шуса кайса кӗҫӗн Ҫавала ӳксе тухайман юхса кайнӑ путса вилчӗ. Ҫавӑн пекех пӗр пулӑҫӑ Йӗпреҫ районӗнче Березовка поселокӗнче пулӑ тытнӑ хыҫҫӑн шыва кӗрес тесе шыва кӗрсе кайнӑ та ӳксе тухайман, ӑна шыв айӗнчен кӑлартӑм. Ҫавӑнпа та тӗслӗхсем пур. Каласшӑн ҫынсене хӑвӑра хӑвӑр сыхламалла. Шыв вӑл туратлӑ мар, сире шыва кӗрсен тытса тӑмалли япала ҫук. Ҫавӑнпа та пӑхса тӑмалла, шыва кӑҫтан кӗмелле, хӑш вӑхӑтра кӗмелле, кампа кӗмеллине. Юханшывсем хальлӗхе кирлӗ пек ӑшӑнса ҫитеймен-ха. Ҫавӑнпа та нумай чухне шыва кӗрекенсем шӑнӑр туртнипе путаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шыв тӗпӗнче выртакан ӑпӑр-тапӑр та ҫын сывлӑхне сиен кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсене водолазсем тасатаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вӗсен 13 пляжпа тӗрлӗ районти 86 шыва кӗмелли вырӑна тӗпчемелле. Ҫӗмӗрӗк бутылкӑсем тупӑнаҫҫӗ, покрышкӑсем, колесосем тупӑнаҫҫӗ, арматурӑсем пула килеҫҫӗ, видимо, ломсем анса каяҫҫӗ, тирӗнсе лараҫҫӗ, прям шӗвӗреккипе прям куйкинле тӑраҫҫӗ. Хӗлле вӗсене ҫухатаҫҫӗ? Хӗлле, хӗлле ҫухатаҫҫӗ вӗсене рыбаксем. А ҫуркунне шыва кӗме пуҫличчен, сезон уҫӑличчен кунта килсе веҫех тӗшсе каятпӑр. Районсенчи шыва кӗмелли вырӑнсене ҫӑлавҫӑсем ҫак кунсенче тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ вӗҫлениччен тата юханшывсенче шыв температури 20 градуса ҫитиччен ҫынсене тимлӗх пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Республикӑри 13 пляжпа тӗрлӗ районти халӑх шыва кӗрекен 86 вырӑна ҫӑлавҫӑсем ҫитес тунтикунччен тӗрӗслесе пӗтермелле. Ҫавах та коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула хальлӗхе никамӑн та шыва кӗме юрамасть. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.